Ka cees Ki Li Vas, Noov Nai Thab, Noov Nai Thias, Hom Kaij, Xi Fi Lis los yog tias Xwb Las, Loos Khaum, Tsw Ntxheb Tsw Phem, nws yog ib yam kab mob uas nws mob rau peb qhov chaw ua neej. Yog hais tias peb kho tsis zoo yeej noj tsis qab pw tsis tsaug. Nyob zoo, ntawm no kuv Vaj Xeem Hawj yuav los tham txog ntawm ib tug tshuaj kho rau cov kab mob sib kis los ntawm kev ua nkauj ua nraug. Tus tshuaj ntawm no yog ib tug tshuaj uas los rau ntawm kuv ib tug doctor Yas Yaj nyob rau sab teb chaws Amelikas, sab teb chaws Sweden, uas nws siv yog yim yam tshuaj ntsuab los sib tim ua ke. Noj mus qhaj yog cov xwb las, xwb bacteria, cov xwb protozoa, xwb chlamydia. Yog hais tias tam sim no koj tab tom yog tus phooj tus ywg los yog tias yog khub niam txiv twg tab tom mob cov kab mob sib kis los ntawm kev ua nkauj ua nraug no, los yog hais tias yus tab tom kis es yus muaj a kas hnov tau hais tias kub xib tes kub xib taw, hnov nqaij laim chua leeg, hnov zoo nkaus li muaj hmob qaib nkag nkag raws yus tej tawv nqaij, los tias hnov zoo nkaus li koob nplho ib teg ib teg raws tej tawv nqaij tab sis mas yus ntsia tsis pom. Tsis tas li ntawd yus pom tau hais tias nyob rau hauv yus qhov chaw mos nws yuav tawm pob xoo pob zoo nkaus li muaj nqaij hlav, los yog tias lub sij hawm koj tso zis yuav hnov tau tias kub kub ntsim ntsim muaj kua paug ntshiab kua paug nro tawm los, kub raws yus txoj hlab noob qes thiab kub raws yus lub cev mob yus lub duav, ua rau nplaig tawm pob, ua rau qhov ncauj tawm pob, plhu tawm pob. Tsis tas li ntawd yog tias mob rau cov niam tsev lawm yuav muaj cov kua ntub txij twg khaus txij ntawd, ua rau txob thiab khaus tsw ntxheb tsw phem. Yog tias tus niam tus txiv phooj tus ywg tab tom mob cov kab mob sib kis los ntawm kev ua nkauj ua nraug no txhob ua siab deb. Ntawm no yog kuv ib tug tshuaj ntsuab uas nws los rau ntawm kuv ib tug doctor nyob rau sab Amelikas teb uas nws muab los kho dua xab phob. Nws yuav muaj yog yim yam kuab tshuaj ntsuab uas nws noj mus lawm yuav mus qhaj cov xwb thiab nws yuav muaj lub pleev, lub tshuaj vais npis uas nws yuav noj mus pleev cov pob kom nws pawv sai, thiab yuav mus kho koj cov roj ntsha no kom muaj zog. Thaum noj lawm kuv yuav qhia kev cai zaub mov rau peb sawv daws. Leej twg xav pwv xam thov ua tsaug ntau.